Mairabagi matawmakni, laisagi matawmakni. Leodi khubak tumphuraga nokthorei. Balo he, nungsibagi game da budu taraba nupasigi budu fansidi ningthem pukrida oina thiredana. Mairabi bungo lila nungaidore. Nupi kaktro amana supna hekta naibire punsise. Leo dungang nangang noklaga gari khambi badom da chatkre. Hojing haki mamangdu oikhiba phibam dada Mairaba so nokning mana loire. Laisagi matawdu ningsinglaga masu nokmi tori. Bab oidana pukrirom da yenglubada Mana purakkiba laiboki ado isingi mathakta chairaga lairibado ubana minokto sat hanjankre. Bisumda raike suklaga nungsi haitana lonsin biramlaba getuda muyinglei. Hakchangda thambalni thawaina khoimo leina laktagi paifaroi leirang naitom tafadi khoimo samai leifadi maringna saba sangbaibo na mahangba hongnabra nongdambagi nongdam kholna kanbra thamoigi apambana henbra wakhalda yekliba saktamna mami senglabada kanagi ningaina themjingani kalli nongdambagi nongdam khol lambi pumnamak takhaiduna semliba pongba adugidama piri lambi leirang lakta naminini humnido mairaba wabam oire laizabu themba sungamde kari wahi haiduna themgani haibasu khangde kari mataw ullaga laizana khangbigani wangang haitaba magi thamoi chak pukra mamangduda phamli haibabo chak du maru ama faw chasinde makhutta paiba phone dugi screen duda ngasai dagi mikup kupta yengli photo du kari sunate leona tharakpa lindaga nupamaga kolaga kakmina khiba photo ni makhut namana phone pairi ye thangma makhutuna chak maru kharado paiduna lei fanadi kuire asumna leirakliba magi matawduda nakanda leplamba themung naire kainu yambung chak chaw hairaga me pisana lari duba pabung su halakhrabani sasa charo pabunga chamina batalle haidai kantakna hairakpa thembungi wahaidu mairaba tasalunre phone duda tumin yenglaga leiri ya school su changaktuna mayok na ba chair aduda famlari lekliba phuriki khudang da su takhatlaga themung daire ngasidi keke honaraba themung noklaga pabung mathel yame iromba nga tawba kangsoi kangok loina yauri menoina khoyambungi favorite sana thongba su yauri wahidu da ya school do machana pada yinglei mairaba so mapani yinglei khangbana makhutta pairamba phone do nakana thamkhre wadi ngangda chaktu chaba howi ngasidi unabaga hekta khanabadu tawdre ya school so machabu ubada nganglaktre machana chabado haifet yenglaga themung don silai nang yambungi sana thongbase yamdrene khara hapchin khone nangbo thembungna khumak tringai mairaba noina khumai yare sana thongba lawrunge khanna mai leiruraba thembungdo amuk laisilakle ya school so wa makhata da chaktu takna chaba hokre mapa macha se duki mati koine he khanglakpadagi asumna chak chamina base khutsa thektuna masing thibada khutchoi lemgadaba mo ongni ya school chaktu chana chana wari hori hangchit asi Singapore chatkadori kaithel manbi da sariba guest house to chatuna khreng silam mairaba khumde hoi so haide tal so hairakte ya school so haida ba yadabana makha tarai thoigi manakta su chatkadabani adu boy dingamdre ta sawbado lakladi ma chatlaloba yabani hanakti minister singsi marai khara taw ai budi makoina kide aduna minister mayamga meeting ama sinduna nangkhra loisinam mapana ngalibado khumakte chak chaba lep kap tawraga machabu yenglamba ya school do tamna muk chaba hokre asumna ngahak tumin leiraga mairabadu taplap naire chatringi de account of shakra pamu ya school machabu ngakni yenglaga nangna pairibado black card ni block tawraga black card na kedongno haibano ya school hojita gyan tarakli machagi black card so mana block to sinkre haiba masu taplap naire
Fare, madu unblock tauramage. Aduga nangna sizinnaningbado karino adudagi ek sizinnaro. Wadu tabada Mairaba nokphe tawi. Ya school su uribani machagi matau. Madi ingangak-luri. Maray eme hekta yelakpani. Adubu ngasidi yamna taptharakre. Yengna Mairaba pu hogatkre. Lairiba basin nanduda makut hamlaga thokibadu fao ya school tanaduna yengi. Magi matau duda themung nairi. Ho chakse phasana mukta chabiyo ingladi ingi hainine. Khangai hairakpa themungi waduda ya school laisilaktuna pukhamduda onsilai. Mana nongmi taubada themungna makha tari. Amasu nokphet. Nan khainu unamada thang paina dina khai. Karina tawsiba babo ekhoi kok ngawre ko. Ya school noklaga. Napa yai mi macha nangmuna chinong haktu tumi layune. Leizage akhoi di tumi layni khainu haise. Noi na pana chahana tumi layna bono. Amadu sunga sidi gyan yam ta silamena. Magi wahaiduda ya school hena noklaga. Punsigi masak haibase utlaga khangi haibaduni. Nungsi sitpa mai ke chumakle icha mai paklani. Ngangna chak to mu cha bahukre. Mana ngangli do gyan su ta dagum themong di tinga yenglaga leiri. Nahan thokiba thodok tugi matungda karigumba amataso hangpham thokpani. Adubu Mairaba Lindada phone tawrudi. Chatuna unarubasu tawdi. Kamdawri haiduna message phawba tharakhidre. Honglakliba Mairabagi matawsida Linda wakhan khanba hori. Hawkiba matam kharasida karamna asuk thuna hongkiba. Masigi wakhalda oiba yaba wari kaya puthoktuna khalli. Masimagna Mairaba bu nungshirabra haibasu natti. Karigidama Mairabana lapthokpagi mami taribano haibasu masana khangjade. Adubu wakhalda charangna bahori. Khanba yaba khalamlaga phone da puthoklaga Preeti da call tawi. Ngayaki matungda phone du stapna paikhale. Lin kedaurage. Lindana tapna. Wari inda sase tawbani. Kay wari no hekta sasene. Mairaba kedaurage. Linda khonjal do makhra taptharaga. Handak marang pawgam tai phawrokjana. Wahaiduda Preeti nokninglei. Adubu fatharanga taplam nairi. Kedaurage mana paw phawroktraga wai sangdra. Sangbudi sangba aduda sung kedaurajanu khalini. Concern oiba mato ama yauribado Preeti su khangdaba natte. Adubu maso lakna bai kei bai tawraga hairei. Nupi amu koi leramdana ko. Wahai da Linda do usitana noklaga. Chalo he, kai di nupi no. Aingonda hena ne mamituda nupi imtana yengramni. Adubu haiba. Nupaduna nangondagi hena kanaso hana yengre. Aduga nangna atopa nupa ama koi laitwe. Madude hendoktana mamana ba phau koisilei. Adudi nupi yengamdaba nupada adum yeng kitabani. Nangna sukya yabi dreso mi sumigi lambi me yeng sakhiba tabani kaino. Wadu tabada Linda do pakhat kam tawri. Mai thongi napalna ngamkhiduna makhopong hairi. Phare kedaurage waidum sange. Aidi koi bikhro na haini. Mani yet da sor phawne. Masing su na hon mangamre. Nupi ga do koi khradi wai mathina sanga dong. Darka leitida. Preeti noklaga. Darka leiti hairaga kaigino paw phawraktena nangna wari duba. Kanana wai hairage paw phawraktabada wai sangin haige tawba. As kanadaba wase toksida. Adoi sarwa khoida lao. Sumtho use boring yam chui. Phare ne dudia. Wari su unaraga sabana farani. Phone thamnakre machinda fana haidoklabaso Linda wakhalda leitadre. Karino mayek singdaba wari amana chaneiduna dum leibagum wakhaldu ta singda leitadaba haibadu oire. Numitugi numida waramdo mahosagum Mairaba coffee day da family ngasidi liosi yori. Ngasaidagi Mairaba na paktharaga chi amada kai keno khra iribado ubada lion hairi. Kaino nipa migi order inaba chi aduda ngasai dagi nangna paktharaga iridubo nang khangpote
ꯑꯇꯦꯟꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯤꯑꯣꯁꯨ ꯏ ꯀꯥꯔꯦ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯐꯠ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯆꯦꯗꯨ ꯃꯨꯜꯂꯤ ꯑꯔꯥꯡꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯉꯥꯡꯅ ꯆꯦꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯤꯑꯣꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕꯁꯨ ꯂꯤꯑꯣꯕꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯁꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯨꯗꯗꯤ ꯂꯤꯑꯣꯁꯨ ꯇꯛꯊꯔꯛꯏ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯅꯇꯧꯗꯣ ꯁꯨꯝ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯨꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯔꯗꯔꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒꯦ ꯌꯥꯔꯕꯣ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯦꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯎꯠꯂꯒ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯁꯨꯛꯂꯝꯕ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯈꯖꯤꯛ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅꯔꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯄꯤꯔꯨꯔꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯂꯤꯑꯣꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯏꯁꯩꯒ ꯉꯪꯂꯒ ꯃꯣꯟꯗꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯊꯦꯝꯂꯤꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯂꯤꯂꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯕꯒꯨꯝ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯉꯛꯂꯒ ꯀꯥꯎꯟꯇꯔꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯈꯥꯗ ꯅꯣꯟꯊꯔꯒ ꯀꯥꯎꯟꯇꯔꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯐꯣꯟ ꯃꯦꯠꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯅꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄ ꯆꯦꯗꯣ ꯁꯠ ꯄꯤꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯦ ꯑꯣꯔꯗꯔꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯔꯤꯄ꯭ꯂꯥꯏꯗꯣ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯒꯥꯏꯕ ꯃꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯗ ꯃꯣꯅꯥꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯁꯠ ꯅꯣꯟꯈꯠꯂꯛꯏ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯕꯗꯨꯗ ꯂꯤꯑꯣꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯣꯅꯥꯁꯨ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯁꯨꯛꯂꯞ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯆꯦꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯞ ꯄꯥꯛꯅ ꯆꯦꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯁꯣꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯟ ꯊꯨꯡꯅ ꯏꯔꯤ ꯆꯦꯗꯨ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯂꯤꯑꯣꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯁꯣꯔꯤ ꯀꯧꯕ ꯀꯣꯐꯤꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦꯕꯣ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯂꯤꯑꯣꯁꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯇꯞꯅ ꯅꯥꯜꯂꯒ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯗꯁꯥꯅꯤ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯄꯞ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯥ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯨꯕꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯤꯑꯣ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯜꯂꯨꯕꯒ ꯆꯞ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯐꯝꯒꯤ ꯇꯦꯕꯜꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯕꯤꯠ ꯈꯛ ꯇꯦꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯗ ꯃꯣꯅꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯄꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯆꯦꯗꯣ ꯇꯥꯞ ꯂꯧꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯞꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯂꯥꯏꯖꯗꯨ ꯆꯦ ꯃꯆꯦꯠꯇꯨ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯒ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯥꯀꯟꯒꯤ ꯗꯁꯕꯤꯟꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯂꯤꯑꯣ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯁꯑꯣꯝ ꯑꯣꯛꯅꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯍꯦ ꯃꯩꯔꯥꯕꯦꯕꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜ 19 ꯁꯥꯠꯂꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ BJPꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯣꯠ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯕꯗꯨꯗ ꯃꯣꯅꯥꯅ ꯄꯩꯔꯞ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯃꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤꯗꯣ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯇꯧꯒꯦ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯄꯤꯅꯦꯅ ꯀꯥꯔꯟ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯇꯧꯗꯣꯏꯗꯤ ꯁꯠ ꯇꯧ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔ ꯋꯥꯏ ꯆꯤꯜꯂꯦ ꯂꯤꯑꯣꯁꯨ ꯃꯣꯅꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯀꯗꯣꯝꯗꯩꯅꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯈꯣꯟꯗꯥꯗꯤ ꯊꯨꯝꯃꯤꯅꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯣꯅꯥꯅ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯊꯨꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯌꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯅꯤ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯤꯖꯩ ꯀꯤꯔꯒ ꯀꯩꯗꯧ ꯀꯥꯔꯟ ꯇꯥꯏꯕ ꯆꯦꯗꯒ ꯁꯣꯔꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯐ꯭ꯂꯠꯀ ꯇꯧꯔꯛꯇꯅ ꯁꯣꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯐ꯭ꯂꯠ ꯇꯧꯋꯦꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯝꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯀꯣꯟꯁꯦꯡꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯅꯅꯦꯔ ꯅꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯂ ꯁꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯍꯜꯂꯣ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯋꯥꯔꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯩꯖꯩ ꯆꯠꯈꯤꯗꯧꯔꯦ ꯃꯣꯅꯥꯁꯨ ꯂꯤꯑꯣꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯃꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤ ꯃꯔꯨꯁꯤꯅ ꯂꯣꯜꯂꯤꯁꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯣꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯂꯤꯑꯣꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯗꯥ ꯂꯤꯑꯣ ꯀꯣꯐꯤ ꯊꯛꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯥꯔꯟ ꯇꯥꯒꯗꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯨ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯅꯣꯏꯒ ꯁꯪꯒ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯅ ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯈꯟꯅꯕꯁꯨ ꯍꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯅꯣꯏꯒ ꯂꯝꯕꯥ ꯄꯥꯕ ꯏꯇꯤꯛ ꯅꯆꯗꯦ ꯂꯤꯑꯣ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯅ ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯗꯤ ꯂꯣꯏ ꯁꯣꯏꯔꯦꯗ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯅ ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯕꯗꯅꯦ ꯃꯀꯣꯛꯀ ꯁꯪꯕꯥꯏꯃꯨꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯊꯦꯝꯅꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯊꯤꯕꯗ ꯃꯟ ꯌꯨꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯊꯤ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯉꯥꯛꯇ ꯈꯜꯂ ꯂꯩꯔꯦ ꯗꯗꯥ ꯍꯣꯏꯗꯣ ꯋꯥꯊꯤ ꯋꯥꯔꯦꯝꯗ ꯀꯣꯛ ꯊꯥꯗꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯣꯠ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯤꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯀꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯑꯩ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕꯁꯨ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯅꯆꯜꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯝꯖꯤꯟꯅꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯗꯨꯁꯨ ꯃꯣꯏꯒ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯌꯥꯎꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯦ ꯂꯣꯏ ꯁꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯪꯗꯕꯩꯅꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯥꯛꯅ ꯑꯅꯦꯝ ꯑꯋꯥꯡ ꯈꯥꯏꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯩꯇꯕꯩꯅꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯩꯗꯨꯗ ꯃꯣꯅꯥꯗꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯂꯥꯏꯖꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯕꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯇꯔꯪ ꯆꯠꯂꯗꯨꯅ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩ ꯂꯥꯏꯖ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯏꯇꯤꯡ ꯇꯤꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯗꯦꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯐꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯂꯥꯏꯃꯛꯁꯨ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯈꯤꯗꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯣ
Macha ama oina ngakpiba ngamara haizabani. Masida wa ngang bahi bahittabagi maramsu kaisu leiteda. Adubu pumnamakto manadi natedana. Ngangbana amana nganglaga saubana amana sauradi nangsu khara henmanro. Kande sawo faroba. Hojiki mi ama thiba haibase aikhoida syam khiyonarani. Adugi sumathakta mairabase semdokpiyoba. Aduga makhoi ani marakta chayen ana leiriba marise chumthokpiyo. Masida nangna mu saukhradi yam soire aikhoida. Haining mawado nakoina na haina bonarakpada laizadi hena saholakpagum thokri. Handamukti maso khono khra wangkhalai. Isagi da khalaga ngangbirido somso magi mamanabani haibada chapchai. Maram sinani nakhoiga manasaba mi thibiron haijarise. Mana manaba chaktaminaba khwaidige fabo oyani. Amukso hana haijari. Adongi marupta sida muhana lakpidanaba chen haibiyo. Ngasigi matungda asungna muhana tawramba. Aibu fate haibigano. Wado tabada liyo mathasana laizada yingi. Laizana mairababo warobagi changso wahi singduna ising singna takle. Phana haiduna so laiza phabanupini khangbana ani se amata oheningi. Ani duna tumi leikrabada manana mukaure. Kaino noina ngasai ngangnarise. Kai thabak noba nangna makhoigi tawbirise. Imaga palido kaigino. Aduga most importantly, who is Miraba? Wahang duda laiza modado onsilaklaga. Nang baba na koraba natro. Chalo sida kuini leirano. Baba hoina khangasu nungairoiba. Manana. Nangi wado taage abanate. Aina hangise kumo. Miraba sakanano. Kaino noina ngangnani borisina. Wahang duda animakto kumpam makhangre. Mana hanglibado tasinna niliyodo thoki ge tawi. Aduga chamana na laiza su manungda changki ge tawi. Liyogi khongthangdu chaplekre thongdagi changlakliba nupido obada machinda tapna soli. Linda mi sanglakpagi sahum ama fangkibaduda laiza so onthorakpani. Adubu bit hena tekre mathasana mamaido nakalamado onthoklaga tapna soli. Onthokpagi numitne. Linda di liyo leplaga lerembaduda ingangakle. Mamai thakraba nupini. Mapanda mairaba famawrido uraktabana liyo de yenglaga. Leo, nang di ka nang laiba. Leo subit like taban na luirabani. Adobo kumdradi pazadre khalaga nokshine. Ahina buka nang lak niage. Ado nang di sumlak pro kay lege. Mana hari bado linda gyan takidre. Hangni bawa hangdu pa kumoy na pirei. Coffee de dabo zaway sabala kadro. Coffee thakpala inidana. Pakumduda Leo do I hagalay. Mana kumdringay linda do laisada lepli badom da sot onsilaga lawi. Oi, coffee ni putro, kara thuro. Wangang duda monadi lindada munning li. Adubo laizadi kamdori. Ma sawning mana loire. Mafam dudagi magi asawo du puthok luba yadabana. Shodu tapna ontaraga mamai du lindada onsilay. Funny ma'am. Konjil duda lindada laizadi yingli. Madi ngasay makay yung siludabani. Adubo laiza oiramaduda ngakladuna yingli. Mikup duda haragum satawi. Chimbal da so karem na biminok amanokli. Leo su khong hek thangdo laga chatpa ngamdre. Laiza da kari ahen bataw birakadra khalaga yinglalay. Laiza di kuina leplamdre. Coffee gi machin thamli badom da changsilanga. Latte do yana bo nakre. Counter gi hek mamang da laiba table do da Linda hoi phambana monasu ingan ngana uri magi mataw do. Masu Linda da munna yingli. Laiza da yingli ba mit yingdo kari nu haibagi matagong. Pretty Linda do onsilaga taplamna. Kaino nang nasi ni pisida tuk muna yengi dawa. Aman malay bra. Linda noklaga. Boring churambani. But I am glad that I came here. Makoy gumba mi machasina loud ebe hen haida chumjani. Sinpam siga Linda ingon da su singnari banine. Fay, nang adu budi ngasi kakni dana nang. Magi mataw do da pretty ngaw ngawri. Kaino nang ngangi miyam dawa. Tumilay ay thamak togiyang. Khangzadre bema nang sibu ngawraba kaino. Pretty gi wahay do Linda tade. Laisna coffee do tray da hapnaga puthorok pudu yinglaga lay. Tamna tamna changsilakpana manak yorakli. Laiza yamna hainadre haibabo magi dem tatayni. Hainadrabasu hainada changsilaklaga table da coffee do tamna thamni. Pretty noklaga. Thank you. Laija chimbal do haipeta magleng laga khummi.
Welcome. Coffee do mapam chana thamlamlaga Liza satlagi khanda mamai du leithori. Adubu ngasai dagi tumin yinglam Linda na khango kori. Hengai ko. Liza chap lepi. Karan soidana tarakni haiba khangmana ma sordo tamna hontoi. Masado mulai silaglaga nomi. Hekta haibiyo. Pakom du da Linda du noi. Liza bu haipeta mo yinglamlaga mami du table da lairiba. Coffee du da yinglaga tamna paikhatkre. Kari hairakadra khalubani. Adubu coffee cup to chaptharak tongna thamduna manungda yauriba coffee singdo floor da loina tapna hitarakle. Matawdu da lairiba marima Linda da ngakni yingli. Pretty di yingna Linda do ansilaga chairi. Kaino nung tawri ba? Tiles angoba se loiri. Ngangli badu tade coffee du tapna taima haidok paloirakpada cup to makhada fat thadai. Lum lawba cup to thada bada pungchai chairi. Linda machinda haive chiklaga Liza yinglang hairi. Offs kai kri. Glass ki mamal sa bill da hapo. Ado sinda taitho. Wadu tabada Liza makut kutum sa tasilli. Liza sorry khangmana Linda no I.